Hallelujah. Phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masan. Tuni taokhom a pan hung lo jouse jong Jesu Christa min in kangailutnau chibai kahin peuvin. Itaona mankhom ho, ithusei lasah ho, agil cheh cheh jingin, achih cheh cheh in Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen in athu lama eipuilut cheh cheh u ahi ti akilangin, lhahdaina thei thil tampi um jongle lhahdai louva hatbe chehna inei pau hi athupi mama jingin, akicheh deu deu jingin, kipa umin. Kahung dinlona chu phat ong kah lah chance khan lah vang ve ahin, nalung jong dong mai thei intin, jongle tunia hi iginchat lou laitah u le ingaichat laitah uva Pathen in achate lungdong louva, aphat chacha eivil uva eipui pau hi vangphatnau lenpen ahin. Janlhah in Monday nilhah sea houlhacha ho taokhomna ahin, mi 60 chunglang tabang taokhomna akinei khomin, kei le evangelist nu jong kapang lhonin, phat kamang uvin nomtah in kakikhom uvin ahile, phat masa dangdang sanga taokhomna kimang chu, amasa adang ho chu taimona hilouvin, ipi ham, nom dehset, nom kasah dehset u chu. Lunglutna jong kibe. Ahile lunggil tah a taona kiman dan jong chu ka feel in, achom be jeng, atahtah khat hung pot. Kicheh cheh hi chu. Anop dan pa chu. Hiti kakimang uvin ahile thusei lasah jong anom lheh jengin. Keini jong phat sotpipi kamang uvin kachim tapouvin. Kidang tah chu phat achai kon langin evangelist nu houlim achai kon langin ipi thupi tah um behseh lou eikoudoh um banga chu kaga potdoh a le insung lang kaga lutna le ahung jao ho chun nahet diu ahin, katou lhum poi, kaga lutna le kholanga thilsoh toh ana kitoh chan ahin. Kidang kasah dan chu ihung kou jong umlou na. Pathen Lhagao in eipui dan pa lamdang mama jengin, hiti chun sung langa kei chu kaboi den tan ahile amaho jong chomkhat jong kikhen pei tauvin. Chuchu tunia phondohna kanei ding ahin tin, janlhah, jan hi date 22/12/2025 ahin. Hatchungnung Pathen in einsol Gabriel Vantil kahi. Hatchungnung Pathen in achate ngailutna a adaipon. Nangho sutoh ding le lhagao hung tup joh theina dinga Hatchungnung Pathen in angailutna alhadai theipon, hiche nangho hung sutoh dingin Hatchungnung Pathen jinga pat ni thum ni teng le nidan ni pung ni teng le Hatchungnung Pathen amatah angailut achate vila hung ding. Hiche thu hettohsah a eihinsol Vantil Gabriel kahi. Keiman sei ding chang kaseitan, kachetai, atin. Hichan chu thu ihung seipeh u ahin. Hichea hin ahethem ho iboi pouvin, ahethem lou konkhat chu, hoilai a khu vantil hung kilah jia, hoilai ho kimu jiuva, hoilai room a khu, room sunga khu, iti kimu jiu ham ti mi tampi boina ahin na. Hiche chu avel avel in hilchetna jong ana kibol tan, tuchan a hethei lou ho vang chu ahet nom lou mong mong ahi tia kakoi jing ahin, muthei a aloupina toh tahsa lim le mel a muthei. Muthei a aloupina toh hung kilah hi nailou ahin. Ipi ham vil nai ve ti chu. Achu ong an hi chu tua ihung houpiu hi na. Ong an ahin, Gabriel Vantil kahi tia le ama chun lhagao a, o a, ahung kisolna kin chu ahung sei ahin. Amel a hung hi nailou ahin. Chang na heu tin, Lhagao Theng kahi, ka o a ka houpi nei ve tia le Pathen Lhagao vin ei houpi u ahin. Ama atah a aloupina toh mu thei a kilang nailou, hung kilah nailou ahi, ti kah hi hilchetna kan nei be hin tin. Chutoh lhon chun, chulai mun GMFDI a Pathen in nampi eivil uva, ahetsah nom ho thu samphong ding le chulai muna thu ihung seipeh pau hi tuchan in atangpoi, eihon jong thupi imu dungjui uvin, ngansi nei chan dungjui uvin, athu hi isamphong uvin, atahsan sesen kitup tah in ichepi uvin, thupi ho init uvin, ijui uvin. Hiche Pathen lunglhaina hin, hitabang thilsoh aum lai chun atahsan lou jong tampi umda kit lou ahin. Hichun tutua inam sung u aho ling jing ahin. Tutua inam sung uva akisei pen le iboina pen u chu GMFDI a taokhom ho chungchang thu ahitan. Taokhomna hi chang khat ja kaja kha lou chu. Ihuhhing pau, i Pathen u koma itao soh kei u ahin, Jesu Christa mina itao uva, Jesu mina taona ngaicha ho jong iboipi uva, Jesu mina lhagao mangthai ho iboipi uva, hitia chu kimangcha hiuvin, Pathen thupi ijui u ahin, hiche lai ahin, tunia avel vel a isei nom u chu ipi ham tile, tua jong hi, janlhah chu akichai chun kin, anikho ho jong chu imacha ipi ham kageltoh lou, kakhotoh nailou hi chu, mun khat a kagachen. Hichea chu ahin sei uvin tin, kasei in tin le, anikho chu kahin suhtoh uva le. Jinga pat nati jani hi 22 chu na. Tuni 23, tunia isim pat diu. Ni thum atia le 23, 24, 25 ni kitoh chan hi chu. Hallelujah. Chea vang hi thil kidang khat soh ding ahi. Min hi bangse a houbung len lai jouse le houbung jouse ti thei hin na. Imchep ding aum tapon, ahilai a thuphong jong lai a natongpa jong ki-im bei hel. Open tah a, eihon jong ihetthem theina diu le, amun a hung jaolou pan theina dinga online a kicheh tah a ikimanchahna ho niseh le, program jouse open tah a ikiman u chu, akisel gu umlou ahi. Hia chu, tu lang langa hi thu hung kiso ho jong akisel gu um talou, ache che, i lo ding hita dan ga te hitan houbung dunga na. Hichea chu thu ni ging ahitan. Hiche dinmun a ding hita jeh uvin, inampiu hi boi mama jingin, ahivanga nam khat ihiu, Pathen houcha khat ihiu, akihekhel thei, akitohmo thei jong ihilou u. Chu, khat anat jongle khat in, ahile khat aboi jongle hita chu, kiboi soh kei, hita chu khat ihinau pa chu mang theilou ahin, hichea hin, tuni in, chulai na kitongpa jong hi, na hung tongpa, ijakai damsahpa, itaonau, hatchungnung Pathen eivil pau kei kahi tipa jong atang thei pon, kon ijahna, ipi asei vangin, nanam u kasuhtup tah a, lhagao a kavilna jong tanglou ding ahi tipa hi, tuchan a tanglou ahi. Hia chu atan talou a, dan ijat isem uva, video, YouTube dunga, ajat jat, thil ipi ibol uva, idem uva, isei uva. Ipi circular ipi ipi jih uva, seithei chan isei uva, WhatsApp dung ipi, Facebook dunga akinel toh, isei u le tampi hi lhung ahitan. Hichun tanglou tua jong kicheh tah a, lhagao a ihung vilna diu nikho, ihung hetsah kit u ta chu. Achu ikigot tup theina diuva, ihung mahetsah jiu ahin, hichun ana kigong soh kei dingin nam mipite ho jouse kahin temme. Adeh din tuchung hin, adih poi, hiche Pathen a kon ahipoi, thuhil lhem ahi, ahiloule Satan natohna ahi, thilha natohna ahi, tia nilkal a pang, koi hetah tah nam sunga, houlhacha hen lang, ahiloule mipi lah hijongle, koi iti pouvin. Tunin, hiche nikho teng le hin hung u hitin, amun tah a kitoh poi iti nau, hiche thuhil lhem ahi iti nau pa chu, thutah chepi kahin, Pathen lhacha dihtah ahilou, Pathen cha dihtah kahin hiche kei mudan in alhem ahi bouve. Satan natohna ahi, nati a le, jangkei a amun tah a hung kidin tepi dingin Pakai minin kahin kouvin ahi. Adehset in especially tiu te tunin na, adehset in number one i sopi pau Sonneo. Amin tah in hin seng kate, ajeh chu ama jong open tah YouTube ma video tampi ahin sem ta chu adihlou ho hi na. Gal a hi inop nop isei a, idem sanga, abul chu isuhmit lou a, abul chu isuhbei lou a, ikaldoh a, abul chu ithamit lou a le, apam langa ipi kisei le mi ging ging jing ding hi chu. Hia chu face to face in amun tah hung in lang. Bible chang hoa pansah thei ham, ipi a napansah ding ham, nadih poi ti nang, Pathen lhacha dihtah kahi mong mong nati a le hung kidin tepi uvin lang. Hileu chun, nasei bang uva alhem ahi a le, nasuh jumso diu ahi. Nasuh molpho jou diu ahi. Keihon kana patep uvin, keihon kana kholchen uvin, hiche adih Pakai a kona ngailutna Lhagao Theng vil nahi ti hi kaphotchen uvin. Kasuthip jou pouve. Hia chu asuthip jou nam uva le hung uvin lang, nasuhthip jou poupou uva le nangho seipa chu atah tina ahin. Akhutia le inam u, iboinau, tua iboina pau hi bei ding ta chu la. Keiho jong koima kilunghang lou ding ahi. O, neihung huhdoh u ahi, na. Ahilou le, nahung suh diu ahi, tia chu kipah soh kei ding u, inam u dam ding ta chu. Hia chu tunia isei nom pen u chu, anikho aphat ani den chan geiya kicheh tah ahi, Pathen in ijao soh kei uva, ingaithei soh a, ikidem dem uva kana ding aumpoi. Hichun adih mong mong poi ti uva le, Pathen lhacha dihtah, Pathen thu khohsah mong mong, nam ngailu mong mong kahi, nati a le, koi hijongle. Houbung lamkai ho, tua dan sema, houbung nunga kigahna nei hon jong hung photchen u te kati ahi. Hung photchen u tin, mi ijat hijongle na, hung u tin. Bible ho hin kipoh thei ham, hunga taona no thei ham, ahilou le question bol thei ham, kidin tepi a, ahilou ngei ngei le amun tah chu suhmol pho ding jeng chu la. Kana bol uva keihon, kajo lou u. Thilha nati ho. Thusei akiphong, thilha, khuti khatin, thilha ho sese vang chu kaman uvin. Kasugim uvin, Jesu minin, kanomang jou uve. Thilha doi le kao, lhagao boh sese vang chu, tuni chanin apang jou poi. Pathen cha hina in keihon jong kakidin tepi uvin, thilha ho vang chu, akimanin, akisugimin, Jesu minin, akijouvin, akinomang thei in. Tua Lhagao Theng na Pathen u kahi, Alpha le Omega Pathen kahi tipa vang hi, keihon jong alona ji kahe tapouvin. Hia chu tuchan a thusei jouse hi, keiho mudol in akipeh lam pon ahile. Hiche, jeh a chu tuchan a hi, anung kajui uva, tuchan a hi chan gei nikho hijat hi hung galkai kahiuvin. Hiche chu ipi jeh ham tile, inam u kangailut jal u ahi. Pathen thu kakhohsah jeh u, Pathen thupeh khohsahna le nit jeh a lai kikhom kahiuvin. Nam boina ding ngaito le, houbung suhboi ding ngaitona le, ahilou le, eima phatchomna ding thil chom chom ngaitona, chulai khoteng a hahsa tah a kikhom kahi pouve ti hi tunia, athu asan lheh tah jeh a chu hilchetna, ahilou le tepna, request kanei ahi. Sang hei tah in na, ikah u aboi tah in, adamlou ho chungchang kisan boi ta chu tua hi. Laiya hung dam ho kisan chu achung thu kisei ahin. Iti diu ham kati. Hichan gei dinmun ahi tah jeh a chu. Mihem khat in amu chena thingam a tahsan khat chu i kilo ding. Hia chu lamkai kahi in, kelngoi ching kahi in, tia, ipohnat behseh jeh a chu apha ding deina a, adihlou pa chu imu chen jeh a nahon jong hitia chu ngailutna jal a nasei ahi vale amun tah photchetna nei taute. Kithoute. Amanchah pa khu athi tabanga kakoi ahi tin. Ama khun kho het talou ding. Hiche atahsa kamchang body khu Pathen in ahin manchah ding. Laiya hung kijong lut ding ahin. Aphat chan a, chuteng le hung um kol uvin lang. Ahilou le, isopi pau Sonneo jong chu hangsan tah nasei bang chun, amaichang tah hung kikopin kati ahi. Ama tah houpin lang nasei bangin amun tah tol toh hung chut phat lang, hung jumson lang, hile chun abana hung lou ding ta chu. Nasuhmit jou ding ahi. Nasuhmit jou poupou vale, koi kati poi. Nangho seipa chu atah ahi, tia kipah tah a, kipapi ding, kinom soh kei ding ahi. Ti hi tepna khoh tah kanei ahi tunia hi. Akhuti lou a le mi hijat pi hin kipachena, kitahsan a kijui ahi tah jeh a chu, iboi boi jeng diu ta chu inam sung u. Achu, nahon ahipoi nati vang uva chu nahung photchet uva, nahung muchen uva jongle, Pathen ngailutna kidang tah chu ichan bom uva pha ahi. Inam u damna dinga. Ti pa hi, enghamna lang pa hilou na. Idinmun u toh kitoh a chu, inam sung u, chulai thu jeh in aboi mama tan ahile. Hung ding kahi, ahile kavil ding ahi, kavil e, ti pa jong hi thip lou ahi a chu kicheh tah a phat nidan ihung hetsah tah jeh uva chu, aphat chan a hung soh kei dinga kan tepna ahiuve. Hiche nikho a ihung patep ngam lou uva le vang, aban teng le ima hin seida tauvin kati nom e. Alona jeh ihet lou tina ahin na. Aban ima seidau tin, koi ngansi jong hilou, mi video, mi kimanchahna, inop lailai, idei lailai, kiladoh a, idei dei a, kimangcha, inop nop kisei pa vang hi. Lungdon um tah ahin na. Chu jong hi moh bol bol da taleu hen, nop aum lheh jengin. Alangkhat a itahsan lou a le, eima tahsan san chu thipbeh a kichepi jong le ipi sei em kati. A Pathen lacha lentah a kisei a, bol ding helou banga mi kimanchahna sun le jan a kive, idei lailai kiladoh a, video kisem sem jeng hi val ahitan ahi. Tahsa thua jong lhagao thua jong val ahitan. Thil aphabep um ahin na. Hijeh chun Pathen lacha dihtah a ikigel a le, Pathen ipi a nangansi em, nang natohna mun a, Pathen na natoh a, natohna ho chu nanop le nansap phong thei ahi. Mi natohna against gun kei a, akinapi banga, akikina toh kilou chu. Khuti lunghan han jeng tho. Kalungdong hi chu. Ipi, amin jong kipha khalou, chulai a, imacha chulai a, itoh ding Pathen ngansinau kitao a, kiboi cheng a. Hiche chu hung kilunghang gun kei jong chu. Kalungdong mong mong ahi tahtah na. As tunia hi insung khat, namsung khat hina. Frank tah a. Lungthim tah a kahin sei ahin na. Inamsung u insung kisuhtup taute, kisudam ute, ihoubung u, kisudam ute, achom i um pouve, akikhen thei hi pouve. Thilsoh pa chu iboinau hitah le, athilsoh chu suchen ute, kitho ute. Keihon kana jo lou hin, nahon adih poi natia hung ven lang, hung suthip ven lang. Amun chu isuhmit lou uva le, pama ipi sei sei jong leu hen, hing hing jing ding ahi. Achu adih lou ahi tia le, ajung hung kaldoh tin sumit ute. Ahi ahi a le, namdamna dingin jui taute. Ti pa hi thuchaina kahin sei nom hin tin, henge, seikhel seival um kha le, Pathen in eingaidam uvin tin. Pung 2. Pung 2 ahi. Tunia kona isim a le 23, 24, 25 na. 25 hi, nidan ni, nilhah lang pung 2 ding ahin. Hiche hi, lamkai ho, ikijahmat uva mipi hon jong, ideidan isei khom uva, jinglang le, pung ijat na ikikhop pat uva, pha ding ham ti jong chu na. Aphat dungjuiya na veu hitin. Pathen in dalha louva, angailutna alhadai thei poi, achate sutup dinga ama kisalel jing. Ihou u, ahing hing jing Pathen, achatmo hilou chu, ahing ijakai bou apat tah natong thei Pathen ahi a chu. Ijakai thilbol thei Pathen ihou u ahi a chu ama kichol louva, eiho nampi ngailutna, ivilna diuva hin, iboncha in, ana kigosuh keu te ti chu achaina kahin tep hin tin, ikipah uvin. Tunin jong, ikipah soh kei uvin. Kei jong kakipah in naboncha chunguva Pakai min kipa thu kahin seiyin. Pan la jing thei din nangho jong Pathen in naboncha phatthei naboh hen. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kakipah e, kei phat chan chu tante.